Pi Zing ni, March ni 3. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Luka a lian 10, a neu 27 pan 37. Tua ciangin Jesu in, "Pai inla nang zong tua bangin gamta in," ci hi. Luka a lian 10, a neu 37. A thulu, Pasian itna bansak. Phalbi ni khat, Michigan ah kum 81 gual nupi khat in a huang sunga mawtaw heina muna vukkhalte a luahkhiatna vanpuak mi khat in a muh ciangin amah zong khawlin nupinu kiangah a huh nading phalna ngen hi. Nupinu in zong tuapa vanpuak hun a zekai khak ding lunghimawhna tawh gawbia khat la-in minit 15 sung a sepkhop uh pen a veng tengin gal et uh hi. Nupinu in vanpuakpa kiangah, "Nong huh ka lungdam, Pasian hong puak hi teh," ci hi. Jesu in thukhun hilhcian siapa kiangah i vengte it ding cih thupomzia a khiatna dang gen hi. Jesu in hilhcian siapa kiangah thukhun i a khiatna a dot masak ciangin tua siapa in, "Na lungsim bup, na nunna kha bup, na thahatna bup le na lungpilna bup tawh Topa na Pasian na it ding a, na vengte zong nang mahmah bangin na it ding hi," ci hi. Jesu in buluh a tuak, a tuahsia mi khat, a awlmawh lo biakna makai nihte tangthu gen hi. Judah makaite in amau sang gina lo zaw ci-a a muh uh Samaria mipa in huhna kisam khat kipumpiakin huh hi. Hilhcian siapa in tua a tuahsiapa a khualpa pen a vengte a itpa cih a tel theih khitteh Jesu in tua danin amah zong a gamtat nangin thu pia hi. Midangte it cih pen thu baih den lo hi. Ahi zongin Jesu in a itna tawh hong tuam ahih zah khatin Samaria mihoihpa bangin i vengte i it zawh nading hong huh ding hi. Na lamet het loh na vengte tungtawnin Pasian in ama itna hong bangci lah a hiam? Tukal sungin Pasian hong itna kuate kiang lakkhia ding na hiam? Kong it Jesu, na piansak mi khempeuh le ka veng dinga nong piakte a it zo dingin hun kilawm hong ngahsak in. Amen.